Hello guys, ang Phuti Debbarma vlog, norok bo haino hai tini lamsogo. Nai nai di ani vlog o, tini o ang kaisa Esrai bazar phaiphuru mwnai khoroksano nugwi belai khe ang khairogo, ang bo kaisa mwkhwtwng no phalo hai phano. Tini mwnaino ang nukmani bagwi ang rang bono 50 taka biscuit chadi hinwi kwlang thani hinwi tongo lama o nugwi. Norok nai manani nai tongdi, bono ang phunuknai. Mwnai nini bung tamo? Mwnai? Nini bung tamo? Nini bung, o, mai chakha. Hwnkhe oro da nini no? Oro bo, o, nwng kok bo maya. O, yang de thango. O, nini ma song khe to tong, tongo. Bini ma song bo tong pho guys, khai phano bo kok rok se kaham khe sai maya, ang bono belai khe khairok nai di, bo himwi maya hi. Ma kok se himja jao bo kotorma. Hai phano bini bumung rok phano se bo sai maya, ang bono swngmani. Hwnkhe ang bono dui tin bar yang twi lai sumani nukha. Hwnkhe hai phano ang malainai, malainai sal thang mang phaijago, hwnkhe khlai maya, hwnkhe tabuk hwnkhe bono ang nugwi kok swngmani, bo kok se sai manya. Omo hai borok rokno tamo khlaina nang, mwtwi hai chukya rokno se chwng chubalainai, borok rok chubanani nango. Hwnkha hwnkhe khairokna nango, nai nai di bo, bo ma hai khe tongjak kanmung chumung rok. Botwi rokno chubana muchungkha hwnkhe norok kisa ani YouTube o norok ang bai kwrwngjadi, nono bo chubai mannai. Friends rok norok ang aswkno sana muchungo. Norok nai tongdi ani video no, bono naina muchungkha hwnkhe nokno para bung tamsa mwnai. Paran bung maya. O, rangchak bo paran bung rok bo maya phang, bono tak 50 taka rang kwlang thangnai bo chathun. Bo je chana muchungmani bono ang rang kwlang thangnai, tabuk ang belai khairogo. Oh, rang bang bo maya sing tokha bwla. Di mwnai oro rang iko, ang bono tabuk rang rinai. Rang nwngmo biscuit pai chadi do. Debra kwlai kha ang bono hi rang, ang yaphari rika. Khairogwi bo biscuit pai chathun hinwi. Chari biscuit do mwnai. O dukan thang biscuit pai chadi sika da. Nge nai di friends, chwng bwswk kharwng maisa je bono ang o jaga o mang lama o mang achuk tongmo nuklang o borokni nok hwnkhe iko yango thango hino. Hwnkha hwnkhe ang borokni nok twisa bo kok se sai maya, hwnkhe bono bahai khe swngnai ba, nai di hai phano.